Shalom, kekelengen kami, Mamre, si er-PA i bas paksa enda. Mari sipesikap pusuh ukurta guna ngorati Kata Dibata si jadi gegeh, si jadi palas man banta, terlebih man bandu kam mamre-mamre kami. I bas PA Mamre 26 April seh ku 2 Mei 2020, Kejadin bindu 24, i bas ayat 49 seh ku bas ayat 67. Sekali nari, Kejadin bindu 24, i bas ayat 49 seh 67. Janah si jadi tema i bas PA Mamrenta sendah, e me kap budaya perjabun si ngena ate Dibata. Sekali nari, budaya perjabun si ngena ate Dibata. Mari kekelengen Tuhan, Mamre kerina, si enggo sikap er-PA, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si dem perkuah dingen lias ate, si tetap encidahken pengkawali si serta i bas kegeluhen kami, i bas kami mentasi wari-wari kami, terlebih i bas kami ngalaken COVID-19 i bas paksa enda. Terpuji mulia Kam Tuhan, iberekenndu waktu ras kesempaten man kami, man Mamre, guna banci er-PA. Ngelakoken PA i bas rumah masing-masing. Tuhan, Kam si mereken ukur si erlayas man kerina Mamre kami enda. Gelah katandu si niorati kami berngi enda, paksa enda, enda me jadi gegeh i bas nerusi perdalanen kegeluhen i tengah-tengah doni enda, terlebih i bas nikapken perjabun anak-anak kami bagi si ngena ate Dibata. Pakeken kemahenndu, Pandita Dewi beru Sembiring Guru Kinayan enda, si ipercaya guna banci nehken bimbingen kempak Mamre si er-PA. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya, haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan, Mamre kerina, kuogeken man banta Kejadin bindu 24, i bas ayat 49 seh ku bas ayat 67. Jadi mari perdiateken pustaka, enda memang agak gedang, anjar-anjar kuogeken man banta ya. Pernendu ka Pustaka Si Badiandu, ogendu ka i bas pusuhndu. Kejadin bindu 24, i bas ayat 49 seh ku bas ayat 67. Genduari, adi atendu nehken tanggung jawabndu ras keleng atendu man tuanku, katakenlah man bangku. Adi lang pe, katakenlah lang, maka kueteh kai arus kubahan. Erjabap Laban ras Betuel nina, "Kai si jadi e i bas Tuhan nari kap. E maka, labo kami si erbahan keputusen e. Enda kap si Ribka. Babalah ia jadi ndehara anak tuanndu bagi si enggo ikataken Tuhan." Kenca ibegi suruh-suruhen Abraham kata enda, erjimpuh ia nembah Tuhan. Kenca bage, ipedaratna uis, bage pe perhiasen emas ras pirak, jenari iberekenna man Ribka. Bage pe iberekenna barang-barang si meherga man turang ras nande Ribka. Kenca bage, maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia, janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keke, erpagi-pagi nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min ku tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami i jenda, jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "Ola kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku. E maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka e, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka, isungkunna nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e, ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka nande erjuta-juta kalak. Italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage, ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari iersakna unta berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. I bas paksa e, Isak maru denga seh i gurun pasir si tergelar Sumur Dibata, si nggeluh si mperdiateken aku. Ia sanga ringan i bagin selatan Kanaan. Keraben-keraben ndarat ia erdalan-dalan i bas mbalbal, jenari idahna unta reh. Kenca idah si Ribka Isak, minter nusur ia i datas untana nari. Isungkunna suruh-suruhen Abraham nina, "Ise dilaki si dalan kempak kita i bas mbalbal ah?" "Ia kap tuanku," nina suruh-suruhen ndai njabapsa. Erkiteken si e, minter ibuat Ribka selendangna, itutupina ayona. Ituriken suruh-suruhen e man Isak kasa kai si enggo ilakokenna. Kenca bage, ibaba Isak me Ribka ku kemah si nai iani nandena Sara. Ribka jadi ndehara Isak, ngena kel ate Isak man Ribka, janah erkiteken si e terapul ia aminna gia nandena enggo mate. Seh i jenda pengogen memang agak gedang ya, tapi si perlu si bahas i bas PA enda e mekap perjabun si ngena ate Dibata. Mari siperdiateken Pustaka Si Badia. I bas turi-turin kerna Isak ate njabuken bana, me bage, banci sibuat i je kai si penting man banta i bas abad enda, tenah si mehuli, si jadi pelajaren man banta, man orang tua, man Mamre, i bas atena njabuken anak. Siperdiateken i jenda, i bas Kejadin bindu 24 lebe ayat si pemena. Abram i je enggo seh kel tuana, me bage. Jenari anakna si Isak lenga erjabu. Selaku orang tua pasti rukur ia, rukur ia kerna perjabun anakna. Atena min perjabun anakna mehuli, mejile, sikap, si penting kel i bas perjabun anak e min tetap i je terjaga, terpelihara panggilan Allah dalam kehidupan mereka sebagai bangsa Tuhan yang akan menjadi berkat kepada bangsa-bangsa lain. Me kerina kita ngeteh kerna panggilan Abraham ya, di Kejadian pasal 12, dia harus tinggalkan kampungnya, tinggalkan keluarganya, dan pergi sesuai dengan arahan, sesuai dengan tuntunan Allah, supaya Abraham ini menjadi bapa segala bangsa, bapa orang beriman. Jadi, kerna status enda, kerna cap enda, enda me mbages i bas Abraham. Maka ia la banci sembarangen, termasuk untuk menentukan pilihan siapa yang akan menjadi istri anaknya. Karena ini yang akan menjadi keturunannya. Jadi keturunan Abraham harus menjadi keturunan yang memang benar-benar terjaga imannya, ya, yang terjaga panggilan surgawinya. E maka la ia mekarus, la ia menggo, la ia gelah, ya gelah enggo erjabu anak e, gelah enggo lit, aku enggo metua, aku nandangi mate, tah lanai bo pagi kuidah anakku erjabu, la bage. Jadi sebagai seorang bapak, ya, entah kam sebagai seorang Mamre, bertanggung jawab guna si e. Karena yang kita pikirkan kan bukan hanya untuk keturunan kedua, ketiga, ya, sampai kepada keturunan-keturunan yang Tuhan percayakan kepada kita. Jadi harus jelas i je. Ya, karena katakanlah kita sebagai bangsa Tuhan. Maka yang pertama yang Abram lakukan adalah memberi kepercayaan kepada suruh-suruhenna si metua. Si metuana kal nina, itu ayat 2 kan? Kejadian 24. Jadi suruh-suruhna e si ngurus erta-ertana. Jadi orang kepercayaan. Bukan orang sembarangan. Dia beri perintah kepada orang kepercayaannya, suruh-suruhna e nina me bage, gelah amin ibuatndu si jadi ndehara anakku. Apa, tapi ada syarat. Ya, syaratnya apa? Gelah ndehara anak-anak e la ibuat i bas beru Kanaan nari. Bage. Ya, maaf ya, itu artinya yang tidak percaya kepada Tuhan. La banci buat jenari nina. Si peduaken, la ka banci si Isak enda nadingken ia. Bage. Me banci jadi kari sekalak diberu ngena ate. Jadi diberu e ngatakenca, "Ya, perbulangenku min, reh ku aku, ikut ku aku." E maka nina Abram jelas bahwa, "Ola baba anakku, ya, ku negeri si deban." E maka harus diberu e ibaba ku ia. Janah diberu e pe i bas kade-kadengku nari. Nah, ini kan jelas. Engkai maka nina i bas kade-kadengku nari? Artinya bahwa Abraham itu memang menjaga. Dia kenal kan siapa keluarganya, kira-kira begitu. Jadi tidak boleh sembarangan orang, tidak boleh sembarangan bangsa, atau si penting, ialah banci kalak di luar daripada iman percaya mereka sebagai orang yang percaya kepada Allah Yahweh, Dibata Israel, si nepa langit ras doni. E maka berkat me suruh-suruhen enda ndai, ya, memang suruh-suruhen enda termasuk sangat bertanggung jawab, ya, kepada tuannya. Dan yang paling luar biasa, suruh-suruhen enda tehna maksud tuannya apa. E maka ertoto nge ia, mindo ia kepentaren i bas Dibata nari, mindo ia gelah ituduhi Dibata dalan, bage. Semaka ipindona kang, ya, ya labo ncubai Dibata, me, seh ia nina i jenda, ku utara Mesopotami me bage, kenca si e ipengadina unta deher i darat kuta. Wari e enggo nandangi ben, itu di ayat 11. Jadi bas pasal si e memang biasa melala diberu-diberu reh ku sumur e ngelegi lau. Ya. Jadi doa daripada suruh-suruhen itu man Dibata nina, ya, aku sangana ndeher ku sumur enda, i ja sangana reh si nguda-nguda ngelegi lau, kuperkuanken kari si nguda-nguda e, ningku kari, gelah min iberena minem onta-ontaku. Adi kune kari, ini kan, ini luar biasa imannya. Kupindo kari ntah sitik lau gelah minem ontaku nina, me bage. Adi terjadi si e, bage si nipindona e buat suruh-suruhen itu, itu tanda. Tanda-tanda baik bagelah. Tanda-tanda bahwa jumpa me ia ras si nisuraken tuanna. Me bage. Jadi si luar biasa, diberu-diberu si reh ku sumur e, ya salah sadana Ribka kan. Inilah calon pengantin ya. I bas ayat 16 nendu pustaka, Ribka e me sekalak si nguda-nguda, mejile kal nina. Janah ngincuah ia kempak sumur ngisi ingan launa, jenari mulih ia. Kiam suruh-suruhen Abraham ndai, "Banci kang kuinem sitik laundu e?" Mintas nina si nguda-nguda ndai nina Ribka, "Minemken tuan." Ini kan pucuk dicinta ulen tiba kan begitu. Ini baru pertama sekali mereka bertemu gitu ya. Tapi memang karena suruh-suruhen enda kuat berdoa, minta pertolongan Tuhan. Jadi akhirnya cara dan jalan Tuhan tunjukkan. Kata kuncina ndai la maka harus la menggo. Bage. Jadi la ngenca ngenen i mejile kal rupa diberu ah la bage. Ya, karena memang dalam pergumulan doa. Dan yang hebat lagi, si diberu e ngatakenca, "Lau inemen untandu pe banci nge kulegi asa biasna. Jadi, la ngenca suruh-suruhne si nginem, tapi pe onta-onta dikasih minum. Jadi, enggo pas sesuai dengan doanya. E maka, ilanjutken turi-turin enda, ya, ku rumah si Ribka enda me suruh-suruh ndai, jem ngerana-ngerana, ituriken me kerina sura-sura tuanna Abram, ralo kerina, ralo, ralo kerina, me bage, semaka di sini turi-turin enda ndai, Ribka ibaba. Jadi kan itu seperti kata Abraham, "Oh, jangan sampai anakku yang keluar dari rumahku, tapi diberu e harus ikut," gitu kan. Jadi tuh Ribka si ikut, si ibaba suruh-suruhna enda ku tuanna. Jumpa ras Isak ngena atena, me bage, ya, erjabu ia. Ini kan luar biasa. Jadi, perpulungen Mamre si ikelengi Tuhan, arah turi-turin enda ndai, lit piga-piga hal si perlu si tengeti. Yang pertama adalah bahwa untuk mencari, ya, mencari jodoh anak, apakah itu anak laki-laki atau anak perempuan, me bage, perlu yang pertama si ukuri adalah bahwa tidak bisa kompromi. Jadi jelas pemisahan, ya, pemisahan kehidupan kita dari kehidupan duniawi yang menyesatkan. Banci sinen 2 Korinti bindu 6, banci nenndu Pustaka Si Badia, si ogeken tisik ya. 2 Korinti bindu 6 ayat 17 seh ku bas ayat 18. Kuogeken man banta, 2 Korinti bindu 6 ayat 17 seh 18, nina bagenda, "Bage pe tole nina Tuhan, ndaratlah kam i tengah-tengahna nari, janah peserap bandu i bas ia nari. Ola kuit si la bersih, maka Kualoken kam. Aku me jadi bapandu, janah kam jadi anakku si dilaki ras si diberu," bage nina Tuhan Dibata si Mana Kuasa. Jadi, la kita banci kompromi. Gelap dan terang itu tidak bisa dikompromikan, harus jelas. Me bage, itu yang pertama yang perlu ada pada Mamre, kepada perbapan yang mau menjodohkan anaknya, ya. Yang kedua, i bas njabuken anak lah bage. Maka situhu kal si ngena ate Dibata me ndaramen. Umumna disungkun kita, kam si kuga nge atendu, ntah permenndu, gitu ya, kepada Mamre atau kepada si pernanden, kuga nge atendu kelandu. Yang sering sekali jawabannya adalah nggak berbicara iman kan, la kiniteken e, la. Iya, si enggo sikap min dahinna. Ai bage. Si ligat min, si mejingkat min. Oke, itu penting semua. Tapi sering sekali tidak kita dasari perjabune pasangan anak-anak kita, utamanya adalah iman. Jadi pemisahan dulu antara gelap dan terang. Ya, bagi Abram ndai, pokokna ola i bas anak kuta enda, ola diberu Kanaan, buat darami i bas kade-kadengku nari, janah ola anakku baba ndarat, baba diberu aku jenda. Nah, itu kan hebat. Karena Abram tahu apa yang menjadi tujuan daripada perjabun e. Sebab sulit kari. Menjaga keselamatan kan tidak gampang, saudara. Apakah adi enggo erjabu? Tidak gampang menjaga keselamatan itu. Maka perlu pasangan yang seiman, yang sepadan. Adi nina Adam sange man si Hawa, enda me jukut i bas jukutku nari, enda me tulan i bas tulanku nari, yang sepadan, ya kan? Maka si peduaken, si penting ka jadi penekanen man bandu kam Mamre i bas njabuken anak si ngena ate Dibata, ya, Roma 12 ayat 2 lah. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini. La doni enda man ikuten bage lah. La doni enda man manusia ni bage kap kalak kerina. Kami gua ka kari, e la bage. Pokoknya jelas, jangan menjadi serupa. E maka pindo lalap hikmat i bas Dibata nari. Gelah sieteh menentukan mana yang benar, menentukan pilihan yang seturut dengan kehendak Tuhan. Dan yang ketiga, saudara, yang terakhir adalah ketika Mamre-mamre enda ate njabuken anak, bagelah si ngena ate Dibata, e maka Ya, Mamre-nya dulu dong. Harus jadi usihen. Abraham enda me enggo jadi bapa orang percaya. Jadi usihen kan begitu. Jadi anaknya nurut. Suruh-suruhenna nurut. Kunari ateta dat min si mehuli, si sikap ninta. Adi kita pe kap la mehuli, kita pe la sikap. Bagaimana mungkin datang yang baik? Itu penting juga loh. Jadi maka Mamre-mamre kerina adi kena atendu gelah dat, katakenlah permenndu bage ya. Jodoh anakndu, pasangan anakndu yang takut akan Tuhan, si ngena ate Dibata, mulailah dari diri sendiri. Jaga kiniteken, bage jaga hubungenndu ras nande, ras kemberahen tengah-tengah jabu. Gelah enda jadi usihen man anak-anakta, ya kan? Semaka ketika anak-anak ini juga, kita katakan, "Anakku enggo nge banci kam erjabu," ninta, anak-anak tahu, "Saya punya patron, saya punya gambaran, siapa ya bapak saya atau ibu saya, keluarga orang tua saya." Jadi em tugasta, tugasndu kam Mamre kami. E maka wibawa, kuasa, otoritas Mamre, ya, sebagai imam, itu harus kam pertahankan. Gelah kai? Gelah seh ka man bandu, ya, keturunan-keturunan yang menjadi bangsa Tuhan. Jadi bagem, Mamre kami, Dibata masu-masu kam, masu-masu jabundu, masu-masu sura-surandu si atendu njabuken anak. Abe bage kena. Jadi, pindo kepentaren i bas Tuhan nari, ya. Jenari, ya, adi kin runggu pe, ya, runggu mana? Ya, runggu di dalam kehidupan orang-orang yang benar bage ia, ya. Jadi, ola kita terjebak, ola kita tergodalah oleh tawaran-tawaran dunia, kenikmatan-kenikmatan sesaat, la si e. Percayalah, yang takut akan Tuhan tidak akan dikecewakan dan tidak akan dipermalukan. Tuhan masu-masu kita kerina, masu-masu kam, dan teruslah berdoa supaya COVID-19 ini bisa berlalu dari hidup kita. Indah pada waktunya, badai pasti berlalu. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, malem ate kami, enggo seh man kami tenah Pustaka Si Badia arah turi-turin Abram, ndarami jodoh anakna, jabuken anakna. E maka ajari kami, ajari Mamre, gelah ia pe sikap mehuli mejile i bas atena jabuken anak, gelah ola mekarus, gelah ola menggoh, gelah ibenaken Mamre lebe i bas ia erkiniteken man bandu. E maka sampatindu kami, Tuhan, gelah tetap terjaga kiniteken kami, terjaga keselamaten si enggo pelimikenndu man kami, arah kerina kesusuren-kesusuren kami. Endam toto sembah kami, terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Puji Tuhan, bage Mamrenta, sampai bertemu lagi di sesi yang lain. Tuhan memberkati kita. Shalom.